Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'da. Yang saya hormati dan saya cintai Bapak Ibu jamaah Majelis Taklim dan Sholawat Khawajah Shodikin, dan Bapak Ibu kaum muslimin muslimat di mana saja berada. Pada kesempatan ini saya akan sampaikan beberapa hal tentang kitab Manaqib Lujainidani. Bagi para jamaah Bapak Ibu yang suka dan sering mengamalkan Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, ini akan saya sampaikan beberapa tata cara pengamalan manaqib. Kitab ini, yakni kitab Lujainidani, saya mendapatkan ijazah dari beberapa guru, dan dari beberapa guru ini saya peroleh tata cara manaqiban. Menurut Syekh Al-Alim Al-Alama Al-Arif Billah Kiai Haji Abdul Latif bin Abdul Salam Al-Bawiyani, jadi Bawean, tata cara mengamalkan manaqib Lujainidani atau Nurul Burhani cukup dibaca sekali setiap tanggal 11 Hijriah. Setelah selesai membaca manaqib, kemudian sedekah semampunya. B. Dijelaskan oleh guru-guru saya, barang siapa setiap Jumat mensedekahkan makan dan minum dan minuman yang rasanya manis kepada fakir, miskin, dan du'afa, sebelum disedekahkan makanan dan minuman tersebut dibacakan Fatihah kepada Syekh Abdul Qadir Jailani dengan kalimat ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah, kemudian membaca Al-Fatihah sampai selesai. Kedua, manfaat manaqiban. Menghilangkan bala, mara bahaya, dan ketidakberuntungan dalam hidup. B. Diberikan keberkahan dalam kehidupannya. C. Diberikan kekayaan yang melimpah ruah dan berkah untuk dinikmati bersama anak cucu. Manaqib pada prinsipnya adalah bertawasul kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketiga, tata cara tawasul. Membaca surat Al-Fatihah 7 kali. B. Membaca surat An-Nas 7 kali. C. Membaca surat Al-Falaq 7 kali. D. Membaca surat Ikhlas 7 kali. E. Membaca surat Al-Insyirah 7 kali. F. Membaca surat Al-Qadar 7 kali. G. Membaca manaqib Lujainidani atau Nurul Burhani 1 kali. H. Membaca sholawat Muhammad 1 kali sebagai penutup. Di sini saya sampaikan fadilah sholawat Muhammad. 1. Diriwayatkan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau sholat di belakang makam Nabi Ibrahim di dalam Masjidil Haram. Setelah selesai sholat, beliau berdoa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala pengampunan untuk umatnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengampun, Maha Penyayang. Lalu Jibril turun kepada beliau maka beliau berkata kepadanya, wahai saudaraku Jibril, engkau adalah kekasihku dan kekasih umatku. Ajarilah aku sesuatu untukku dan untuk umatku, agar mereka mendapatkan kebaikan dan rahmat.
Lalu Jibril berkata, tidak ada di antara seorang muslim yang berdoa dengan sholawat Muhammad ini, melainkan dia datang pada hari kiamat, wajahnya akan bersinar bagaikan bulan purnama, sehingga para manusia takjub melihatnya. Seraya berkata mereka, apakah ini yang dimaksud Nabi, Rasul atau malaikat yang terdekat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka mereka menjawab, sesungguhnya ini adalah hamba Allah yang berdoa dengan sholawat Muhammad ini sekali selama hidupnya. Dan Jibril berkata, wahai Muhammad Rasulullah, tidak ada orang yang berdoa dengan sholawat Muhammad ini 15 kali selama hidupnya, melainkan aku Jibril dan engkau Muhammad pada hari kiamat berdiri di antara kuburnya, dan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan hadiah seekor kuda dari surga yang dilengkapi dengan pakaian permata yakut merah. Maka mereka mendatanginya dan berkata kepadanya, wahai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak ada balasan pahalamu pada hari ini melainkan surga. Menetaplah di dalam tempat berdampingan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Jibril berkata, wahai Muhammad Rasulullah, di dalam sholawat Muhammad ini terdapat Ismullahil A'zam. Maka barang siapa yang membacanya, maka ia akan selamat dari keributan yang lebih besar pada hari kiamat, dan aman selamat dari siksa kubur. 2. Baginda Rasulullah SAW pernah bertanya, wahai saudaraku Jibril, apa pahalanya orang yang berdoa dengan sholawat Muhammad ini? Maka menjawablah Jibril, wahai Muhammad Rasulullah SAW, seandainya seluruh kayu, pohon dibuat pena, dan seluruh air laut dibuat tinta, seluruh manusia dan jin menulisnya, maka mereka tidak akan mampu menulisnya sebagian pahalanya bacaan sholawat Muhammad ini. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada seorang dari umatmu berdoa dengan sholawat Muhammad ini, melainkan Allah mencatat baginya pahala 4 malaikat dan 4 nabi, yaitu A. Pahalamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, B. Pahalanya Nabi Musa alaihi salam, C. Pahalanya Nabi Isa alaihi salam, D. Pahalanya Nabi Ibrahim alaihi salam. E. Sedangkan 4 malaikat, 1. Pahalaku sendiri Jibril, 2. Pahalanya malaikat Mikail, 3. Pahalanya malaikat Israfil, 4. Pahalanya malaikat Israel. Jadi keempat malaikat ini menjadi, keempat amalan para malaikat ini menjadi pahala bagi umatmu yang mengamalkan sholawat Muhammad. Maka takjublah beliau Nabi Muhammad SAW dengan bacaan sholawat Muhammad ini. Sesungguhnya para malaikat selalu memintakan ampun bagi yang berdoa dengannya. Lalu bersabdalah baginda Rasulullah SAW, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, akan tetapi tidak iman atau mempercayai sholawat Muhammad ini, maka aku terputus hubungan daripadanya, dan dia dibebaskan daripadaku. Dan barang siapa mempunyai sholawat Muhammad ini akan tetapi tidak mengajarkannya kepada kaum muslimin, maka aku bebas atau terputus daripadanya, dan dia terputus dari aku. Sebagaimana
Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, barang siapa iman kepada Allah dan hari akhir, walam yu'min bihadhihi sholati, dan tidak percaya dengan sholawat ini, fa ana bari'um minhu, maka aku terputus darinya, wa huwa bari'um minni, dan dia terputus dariku. Wa man kanat hadis sholatu indahu, barang siapa memiliki sholawat ini, walam yu'allimha, dan tidak mengajarkan sholawat ini lil muslimina, kepada umat Islam, fa ana bari'um minhu, maka aku terputus darinya, wa huwa bari'um minni, dan dia juga terputus dariku. Kemudian berkata sahabat Umar bin Khattab, wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu an, ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraka hadhihi sholata yauman qattun. Ma ra'aitu, saya tidak pernah melihat Rasulullah SAW taraka, meninggalkan hadhihi sholata, yaitu meninggalkan sholawat ini, yauman, dalam sehari, fakot, sama sekali. Jadi saya tidak pernah melihat Rasulullah sama sekali meninggalkan sholawat ini dalam sehari. Ya, kata sahabat Umar, aku tidak pernah melihat baginda Rasul meninggalkan membaca sholawat ini sehari pun. Kemudian qala Utsman bin Affan, berkata sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu an, kuntu lam ahfadil Qur'ana fa'allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi sholata farazaqani Allahu hifdzal Qur'an. Kuntu, ada, siapa saya? Saya sukar, kuntulam ahfadil Qur'ana, saya sukar menghafal Al-Quran, ya. Fa'allamani, maka mengajariku, siapa? Rasulullah SAW, yaitu Rasulullah SAW, hadhihi sholata, dengan sholawat ini. Farazaqani, maka Allah memberikan rizki kepadaku, ya. Hifdzal Qur'ana, itu saya sampai hafal Al-Quran. Sayyidina Utsman berkata, saya sukar menghafal Al-Quran, maka Rasulullah SAW mengajarkan sholawat ini kepadaku. Kemudian Allah SWT memberiku bisa menghafal Al-Quran, ya. Wa qala Sufyan Ats-Tsauri, berkata, yani Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu an, wailun liman qara'a hadhihi sholata wa nasiyaha wa man nasiyaha faqad dhai'a umrahu wa la ya'lam thawabaha illallah ta'ala. Jadi Sufyan Ats-Tsauri berkata, ya, wailun, rugilah, liman, bagi orang qara'a, yang membaca hadis sholata, baca sholat ini, ya, wa nasiha, dan meninggalkan sholawat ini, wa man nasiyaha,
wa nasiyaha, dan meninggalkan sholat ini, wa man nasiyaha, dan barang siapa meninggalkannya, faqad dhayya'a, ya, maka barang siapa melupakan ini maka sia-sia. Fadhayya'a umrohu, maka sia-sia umurnya. Wala ya'lam sawabaha, faman wala ya'lam, dan tidak ada yang tahu sawabaha, pahala membaca sholawat ini, illallah, kecuali Allah Ta'ala. Ini riwayat-riwayat yang ditulis di dalam kitab Nurul Burhani jilid 1 halaman 105, ya. Dan bacaan sholawatnya, sholawat Muhammad sebagai berikut. اللهم صل على من سميته ذاكرا حبيبا ومذكرا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته أحمد ومحمدا وسيدا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته صابرا نبيا ومراقبا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته غالبا ورحيما وحليما سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عاقبا كريما وحكيما سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته عدلا جوادا ومزملا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته قاسما مهديا وهاديا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شكورا وحريصا ومدثرا سيدنا رسول الله. اللهم صل على من سميته قائما حفيا وعبد الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاهدا وبصيرا ومهديا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته باهيا نورا ومكيا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته شاكرا ووليا ونذيرا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته طاهرا صفيا ومختارا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته برهانا صحيحا وشريفا سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مسلما رؤوفا رحيما سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على من سميته مؤمنا حليما ومدنيا سيدنا محمد رسول الله.
اللهم صل على من سميته قيما محمودا وحامدا سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على من سميته مصباحا آمرا وناهيا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته رضي الله عن كل الصحابة أجمعين. Demikianlah penjelasan singkat tentang pengamalan manakib Nurul Burhani atau Lujainiddani dan sholawat Muhammad, atau yang terkenal di tempat lain adalah sholawat man sammaitahu. Bagi Bapak Ibu jamaah yang ingin memiliki sholawat ini, kami persilahkan untuk datang ke majelis, nanti kami berikan ijazahnya. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.